Kafukufuku amaonetsa kuti ana ambiri amene amapeza mwayi wa maphunziro am'mera mpoyamba amakhalanso ndi kuthekera kochita bwino pomwe akuyamba maphunziro awo aku primary. Komatu izi zimakhala zovuta maka madera aku midzi amene amakhala alibe kuthekera kotumiza ana awo masukulu am'mera mpoyamba ngati mmene amachitira anzawo okhala madera ku tawuni. Izi zili chomwechi kamba kuti masukulu ambiri am'mera mpoyamba amakhala olipira, zomwe zimapangitsa kuti ana amene akuchokera mabanja ovutika azilephera kupeza nawo mwayi wa maphunzirowa. Pofuna kuthana ndi mavuto ngati awa, bungwe la Chisa Children, Youth and Community Development Organization CCYCDO linakhazikitsa masukulu am'mera mpoyamba aulere maboma abalaka, chiladzulu komanso chikwawa, komwe sukuluzi zathandizira ana okhala m'madera aku midzi kukhala ndi chidwi pa maphunziro awo, ndipo ambiri mwa iwo akuchita bwino masukulu a primary osiyanasiyana. Komatu kumayambiriro a mchaka cha 2026 pa nthawi yomwe anthu amakondwerera kulowa chaka chatsopano, ana omwe amaphunzira pa sukulu ya bungweli yomwe ili m'mudzi mwa Biala kwa Tiengabo ku Chikwawa anali odzidzimuka pomwe sukulu yawo inagwa kamba ka mvula komanso mphepo yamphamvu yomwe inagwa pa 2 January 2026 patangotsala masiku awiri okha kuti sukulu zitsekulidwe. Izitu zinadzetsa nkhawa kwa mafumu komanso anthu okhala m'midzi yomwe ili pansi pa mfumu Nkhwangwa komwe anawo amachokera. A Group Village Headman Nkhwangwa akuti chibwerereni cha sukuluyi m'dera lawo ana ambiri akhala kuchita bwino maphunziro awo aku primary. Choncho iwo apempha anthu onse akufuna kwabwino kuti awathandize kumanganso nyumba yomwe anawa amaphunziriramo. Sukulu iyi ndi Nazareth School imene adatithandizira ndi achisa amene adatimangira atationa kuti ife tikuvutika. Choncho malingana ndi nyengo ya mvula ngati imeneyi, mphepo itabwera inagwetsa kupindapinda malata moti panopa njira zonse zinawonongeka. Komabe popeza ife ndi khumbo lathu lofuna kuti ana kudera kunobe asakhale osaphunzira, mukotero kuti tamanga kachisasa kamene kalipo kakoti mwina ana angodikiliramo. Choncho ndi pempho langa kwa anthu amene ali muli ndi kuthekera kuti mutha kutithandiza kuti mwina tibwezeretse chipupa chimenechi, ndicho linga choti mwina anathu apezebe malo othandiziramo ngati kuphunzira. Ngakhale anthuwa anakwanitsa kumanga malo ngoyembekezera kuti anawa aziphunziramo, izi akuti nzoyikabe pa chiopsezo anawa malinga nkuti nyengo ino ndi ya mvula. Mavula amene akumana nawo ndokhudzana kuti sukulu idagwa, tasowa mtendere mumtimamo ana tasowa nawo kuti tikhoza kuti tiphunzitsira patipo, moti panopa pamangidwa achisasa choti chongobala kudikirira. Ndiye ngati kumeneko kuli kuthekera tithandizeni ife kuti anawo atione kokhala nawo. Malinga ndi mmodzi mwa anthu amene amayang'anira sukuluyi m'mudzi mwa Biala, a Emmanuel Alfred, anati pakadali pano anthuwa agwirizana zomalizitsa kumanga malo ngoyembekezera omwe ndi omangidwa ndi mitengo komanso udzu. Iwo anati apanga izi pofuna kupereka mwayi kuti ana omwe amaphunzira pa sukuluyi apitilirebe kupeza maphunzirowa pomwe akudikira kumangidwanso kwa nyumba ina. Tili ndi ana ochuluka ochokera midzi yokwanira 8 omwe akusowa thandizo kufikira panopa. Chifukwa cha vuto limeneli apangitsa kunena kuti akomiti mogwirizana ndi afumu ozungulira sukulu imeneyi kupanga chithatha chonena kuti ana akhoza kutetezeka mukanthawi kochepa kuti apeze maphunziro. Tikupempha kwa anthu akufuna kwabwino kuti atithandizire mu zinthu izi. Tikusowekera njerwa zoti tithe kumangira, tikusowekera simenti komanso malata. Zinthu ngati zimenezi mwa ife tokha
sitingakwanitse kuti tikafikire kumanga chonsechi ayi, koma tikupempha kwa anthu akufuna kwabwino, kwa amene mutha kutiona kapena kutimvera, onani mene zinthu zakhaliramu, tithandizireni mene mungathere. malinga nkuti sukuluyi ndi yaulere, yemwe amayang'anira zochitika za bungwe m'boma la Chikwawa, Samuel Ndelemani, anati akufunitsitsa kuti amangenso nyumba yophunzirirayi, ndipo anaonjezera kuti izi zikhoza kuchitika mwachangu ngati anthu ena atalowelerapo. Iwo anapitiriza kupempha anthu akufuna kwabwino kuti awathandize pofuna kuti maphunziro a anawa asayimire panjira. Masukulu alipo angapo kuno kwa Ngabu, kuchilazulo, komanso kubalaka. Masukulu ndi aulere, timathandiza ana muzi komanso community. Sitipanga masukulu zokha, komanso panga za women empowerment ndiso na youth. So kubweraku tifuna tipemphe kwa Malawi akufuna kwabwino amene akuchimva kuti atha kutithandiza ndi ngozi imene atigwerayi. Tinayi ni malata, tinayi ni matabwa, zina zabi zaonongeka, malata osangagwiritsa ntchito, matabwa awo anachoka kusatira ni mvula imene inagwa kuno ya mphamvu ya mphepo. Ndionera panopa ana akhala kuphunzira kaye mu thandala limene lili shedi imene iyi tikudikirira kuti mwina anthu akufuna kwabwino atha kutithandiza kuti no tikonzenso kalasi imeneyi. Thandizo lathu tupempha china chilichonse, kaya mutipasa materials ngati malata, mitengo, kaya mutipasa ndalama, ndi kuti thandizo lililonse lichitira bwino kuti no titha kubwezeresanso kalasi imeneyi. Sukulu za Milampoyamba za Chisa zikupezeka m'madera a Ntonya komanso Khwisa ku Balaka, Mitawa ku Chiladzulu komanso kwa Ngabu m'boma la Chikwawa, ndipo sukuluzi zasula ana opitirira 500 omwe pakadali pano akuchita bwino pa maphunziro awo aku primary. Malo mabungwe la CCYCDO kuchokera m'mudzi mwa Biala kwa Ngabu Chikwawa, ndine Felix Van Captain Otis.